bateau. On navigue sur Howe Sound. Ah, on a un petit 10-12 nœuds ouest-nord-ouest. Et 2-3 petits réglages. Et on va marcher un peu à 6 nœuds sur le fond. On passe marée haute. Ouais, c'est pas mal. Ouais, bon, c'est un petit 26 pieds quoi. On ouvre. Bon, 15 nœuds, pas mal, parfait. Voilà. Le petit Gregor 26. Haute, rentre au bon plein. Voilà. Howe Sound, Outfighter, What's Point. Tacha à la barre. Ouais, il est 7h30. 18 degrés, 20 degrés. Sympa. On va voir un peu ce qui se passe par là. On arrive sur Squamish. Alors Nat, Ouais. ça va? Ah ouais, c'est pas stressant, mais ça va. Bien. Ça va bien. On arrive au port de Squamish. Chief.